Roman script no tei ang norokno swkango bo sakha, abono tei jara Roman script birodita khlaikha, jara Roman script ke niye jara biroditay nambe othoba namche, tara kintu attohottar samil hobe, nijer paye nije kural marbe. Karon Roman script no je birodita khlainai, bo attohotta khlaimai baksa wngnai, obo wngkha political ni demand ya. Eta political party demand noi, eta pura Tiprasa somajer demand dabi. Obo somajni dabi jehetu, nwng obono birodita khlaina thangkha hwnkhe, nwng attogattir samil wngnai. Ang chwng norokno swkango bo poriskar khlaikha. IPFT sothik bini phan twi phaiphuru, bo niji thangwi kolom rombwi o kamno khlainai. Aboni bagwino IPFT obono twi kunu matha betha bo wngya. Nwng tabuk hajar kok sai tongdi. Chini Vice President bar bar sao, senior Vice President. Norok jesa phano tongdi. IPFT phaiphuru abo jottono bini tale khlai rwnai chwng. Chwng o jora nasingwi tongo, chini sothik tabuk ekjon MLA ni guni chwng kok sai maya. 13 jon MLA bui hai tongkha, hwnkhe to bokroi chwng ulta palta khai rikha mo. Kintu chini aptwi MLA kwrwi kho. Sothik chwng sara sorkar chukya aptwi phan jephru phai sok paiya na. Chini prothom samung. Ang guarantee ri sao, guarantee riwi sao. Prothom 3 masono IPFT Roman script no sorkari babe ain toiri khlaiwi chini kokrokno chalu khlainai. Ar abo IPFT no khlainai ang sai mano, IPFT sara kebo manya abo. Hambai.